Salve a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovo video, oggi siamo con Burrito94 Ciao E vi ricordo di iscrivervi al canale perché usciranno tanti altri video Di lasciare like e di iscrivervi anche a tutti gli altri canali che vi metterò in descrizione così faccio prima Se no ci metto 30 anni a dirli tutti Allora, iniziamo subito Ti ricordi no? Sì, oggi abbiamo da fare una sfida Ma spiega cosa si farà oggi Oggi devo fare una sfida contro Burrito94 perché lui vuole entrare nel nostro sim ma non credo ce la farà Io come sapete sono fortissimo, sono il re di Fortnite e nessuno mi potrà Siamo seri, entrambi siamo abbastanza nabbi Sì esatto Certo, non siamo nabbissimi però neanche così forti E possiamo iniziare iniziamo, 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 il primo che arriva 10 che il vince Va bene, va bene, va bene, allora ti distruggo Allora prima di iniziare a fightarci ci allontaniamo un po' Guarda il mio deltaplano, guarda il mio deltaplano quanto è bello Il mio è un drago E il mio è un unicorno Allora prendo tutte le armi Ah no aspetta, per sbaglio ho preso due fucili Tieni Un secondo che ho il mio sistema di inventario Ah ok, fatto, fatto Vai, allora ti distruggi Aspetta Lollo Togliamo ste casse Sparca Oh scusa Scusa, dammi una picconata Va bene, ah è vero Ok, adesso Oh non due No, ti ho dato una Ok allontaniamoci Vai Allontaniamoci, vai Ok, sei pronto? Io sì, io sono pronto Vai, si inizia Oh adesso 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 Abbiamo le mie abilità Ti può far cadere? Cioè c'è il dono da cad... Non c'è il dono da caduto Però io preferirei se tu non mi facessi cadere Ok ok Oh no No Porca Ti ho missato Malissimo Guarda Spammone Spammone Come stai? Bene Bene Benissimo Piccolo spammone E sono uno Bene Ma dov'è che si spula? Ah è vero che si vola Porca miseria Scusa farti una domanda Sì Cioè senza offesa Ma in partita Ma io ho tolto il dono da caduta Ah beh Cosa che allora è tolto il dono Vabbè questa qui non si conta In partita non giochi così senza offesa Eh lo so infatti hai visto Eh perché qualche volta ti scaldo di più Porca mi sono tappato Non è possibile Diciamo che io ho un po' più di mira Piccolo spammerino No Io sono no Ma io sono rotto Ok Mai Piccolo spammerino Come stai? Siamo fai Io ho spavuto tutti i due Adesso vero Adesso però Vivo Un secondo che devo ricaricare Ops Ma ti ho detto un secondo Sì vai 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 Ti ho detto il secondo Ti do anche più Vai Vai Sì Aiuto no Sono cascato Sono cascato troppo Sei cascato? No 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 Sono morto Vai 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 No Come hai fatto? Mi avevi tirato un botto di headshot Eh sì Mi sono entrati Un botto di headshot Scherzo in verità Soprattutto In verità Soprattutto Perché te sto Vi fermo 10 No Dai No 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 Sono morto? Vale o non vale? Sì sono morto io Vale o non vale? Eh No Non vale Però aspetta Mi devo suicidare anch'io Perché ho pochissima vita Quante kill hai? Una Valedizione Due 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 Mi sembra onesto Dove sei? Soprattutto Noo Noo Unite Unite Soprattutto Unite Eh Ma sapevo che ho fatto Avevi una cosa come 40 di vita Vero? Anche di meno Soprattutto Ah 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 Eh Piccoli I Piccoli Piccoli Spamberini Crescono Eh Hai visto? Io sono da tre Perché ti ho detto Quella mitraglietta? Allora Mi è piaciuto Questo Ah No Non ho visto No Madonna Era pochissima Matti Mi lascia 20 di vita Eh Lo so Perché Sbaglio Il primito Io Però poi Poi Ma cosa? Mi ha preso in Ezio Sì Stavo Io Io Stavo Avendo una fortuna Ti dico la verità Stavo Avendo una fortuna Incredibile Perché ti prendo Ti prendo Ti prendo Ti prendo Ti prendo Ti prendo Qua Cioè Sempre Adesso Sempre Un palolone Però Non mi costruisce Il muro Ma non Allora Qui Non mi faccio Spero No Ah Ma c'è anche Nel caglio No Cos'è Il rampino Io non l'ho ancora mai usato Il rampino Vabbè se mi serve No Aspetta avevo il deltaplano per fortuna Ah Ok ok Dovete Però sai che non è stato proprio un errore farlo Perché? Perché così avevo il tempo di ricaricarmi le armi Ma dove sei? Ti sento E senti i miei passi? Sì ti sento Mmm Raga Scrivete nei commenti Secondo voi Chi vincerà Madonna Sono caduto ancora Non è possibile Ma dove sei? Oh Lollo Quando vuoi stupido È stupido Non ci si può far molto Ma Io non ti vedo proprio Non ti sento neanche più Ma dove sei? Ah ti ho visto Ok ti ho visto Non ci posso Credere Per il motivo Del tavlani E le petti di cadere è molto facile Ah aspetta Ma per che cosa finisco Quando posso fare così No Porca miseria Ho preso anche i danni Che inginno Non è possibile Che non ci arrivo Porca Non ci credo che a fortuna Ero morto Ero già morto Ho avuto una fortuna qui Infatti Uh Uu Hit Da dove sa Lollo Madonna Santa Che smira Ma perché usi L'erreo A questa distanza E' perché vuoi Ero morto Ero morto Pensavo di averti ucciso Infatti mi hai ucciso Sì lo so Ma al primo hit Non quando eri già caduto Te sei a Tre Ecco tu Unisci Io sono a sei Quattro kill Porca Porca No Ti avevo fatto un botto di danni E sono anche morto io Sono caduto E sono morto Aspetta Voglio riposizionarmi Qui Dai Stavolta Vorrei provare Anche le altre armi Se no Porca miseria Ma che problemi ho Casco sempre Non è possibile Dov'è signore Rampino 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 Ma hai distrutto Porca Ahia il danno da caduto Schifoso Ma hai distrutto Eh lo so Ma hai fatto due Ti hai fatto due Sono morto Ti ho fatto Quattro di danno Eh sai quanto Quattro di kill 6 Quattro Io sono a 7 3 kill Gioca molto bene Ti consiglio Parca miserio Stai recuperando Non va bene Sì per me va benissimo Io vorrei provare a dosare anche le armi a distanze Perché dai Fa bello Che no Quello solo con pompa Io vorrei che faccio tuttissimo Parca miseria Parca miseria Intanto uniti te l'ha tirato E questo a me va bene Maledetto Barret Concentrati e ci sono Oh ma sto R ti può colpire No E' vietato dalla legge Parca miseria Ho 20 di vita Non è possibile Dai lo mi hai fatto cadere Vabbè questa non vale Questa non vale Questa non vale Hai recuperato vita? Sì ho recuperato vita Eh dai Sciottami Sciottami Lascia mia venti di vita Aspetta Lollo Stai fermo però Sì mo' è difficile Aspetta Allora Provo Aspetta ancora Vai Ultimo A quanta vita sei? 56 Vai basta Adesso così Mi viene scelto la vita Perché ero prima 124 Ti ho fatto Infatti ho avuto paura Allora siamo Io sarei a 7 Quindi E te sei a 6 Giusto? Sì Adesso basta Io dopo spacco le build Per sparare Porca miseria Da i tatti di tutti e due Siamo i tatti a vicenda Unit ciascuna Non fa male a nessuno Aia Sì Ah Eh dai Basta Distruggermi le strutture Adesso ti buscio Come ho detto Caspiterina Sono a 8 E te sei a 7 Beh però ho recuperato già tanto Sì Dai ma te devi vincere Io ti vorrei Ti vorrei far vincere Allora è una sfida E' una sfida All'ultimo sangue 3 2 noob player Cos'era? Cos'era? Madonna santa Sì ma la mia mitraglietta Perché quando Mirino su di te Non ti colpisce Questa è la kill finale Se Faccio quest'ultima kill Oh Quindi gioca Giocatela Benissimo Meglio che puoi Ecco Io se fosse in te Avrei un voto di paura Ti devo dire Io è come se avessi Quattro vite Te una Oh porca miseria No dai Io Io Forca miseria Edito No ma non mi costruisce Non mi costruisce Non ti sparate Non ti sparate Non ti sparate Madonna Avevo fatto il muro Però non me l'ha costruito il muro Dove sei? Non lo so Non senti i miei passi? Senti Ti sto pushando Non vorrei Fare quello che sto per fare Però mi tocca Dai Dai Ma come Io prima ti avevo tolto tutto Ma non è possibile Non lo quanto di t'avevi? Quattro Ti devo dirla Ma Ma perché io ti avevo già Io ti avevo già lasciato bianco Prima Rivali Rifai ristoranti Rifai ristoranti Rifai ristoranti Rifai ristoranti Rifai ristoranti Che Ma dove sei? Ma dove sei? Ah sedi Mi sente signore? Mi sente? Ti sento Ti sto per pushare Basta Stavolta Ti devo distruggere Assolutamente È obbligatorio Ma te sei bianco Ma te sei bianco Per scivolare Cioè te sei bianco giusto No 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 sono un po' grigio No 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 a parte gli scherzi ti ho lasciato bianco giusto Sì sì Sono bianchissimo Ma io non capisco dove sei tu Dove sei? Porca Che ho fatto? Che ho fatto? Aiuto Che ho fatto? Che ho fatto? Che ho fatto? Che ho fatto? Tre di vita Però adesso Però adesso È arrivata la tua fine Stavolta Vinco io Anche se avrei un po' già vinto Però vabbè Non voglio rifare Tu saprebbi dove io sei? Ma io non ti trovo mai Ah Che ho appena trovato Sei tu Porca Quante kill? Quante kill? 8 8 8 8 8 8 8 9 No Non è possibile Basta Adesso chiudo la cosa Io spero di no Sì Adesso la questione si chiude qui Per sempre Non finisce qui Ragazzi fatemi sapere se voi volete altre sfide Perché mi piace Non è troppo Non vedete proprio No Non siamo dove ho No Non so più che cosa dire Sì o no Ma te dove sei? Do Oh Eh Sono giù Lollo Sto sbaricchia Ma ci sento E' 10 Ma dove stai? Porca miseria Ma Ma Porca Sto a chiedere nel vuoto No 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 Sbaglio il 9 kill 9 kill Allora questa è la seguita finale Anche se io avrei già vinto Però vabbè vabbè dai Perché dai ho vinto un po' così Quindi Chi vince questa vince tutto Ti dico soltanto questo Allora io ti ho sentito No non ti sento più Sparo Eh non ti sento Cioè sento gli spari Ma non capisco minimamente da dove provengano Mi sa da sopra Da sopra o da Da giù Lollo Dove hai t'ho ucciso prima Lollo Ok allora vengo Arriva Ma non ci sei? Sì Lollo che ci sono Lollo mi sa Che sei più su mi sa No ma io Io sono Ma Ma Lollo io sto continuando a sparare Mi senti gli spari? Sì più o meno ma Ma non capisco Lollo Ah ma tu sei Tu sei su No Lollo Sono abbastanza giù Ok fatti vedere con delle build Così si vede Ah ti ho visto Ti ho visto ti ho visto ti ho visto Allora Lollo Però ti ricordo che questo qui È un provino Quindi non devi Considerare solo la mia vittoria O la mia sconfitta Terzo Oh cacchio Io gli ho fatto un elshot E adesso Mi hai arrivato la figlia No Ho smirato un botto Basta Che dolore Eh basta Sarò Non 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 Allora Devo ammettere che sei stato bravo Devo ammettere che sei stato molto bravo E Adesso Adesso Te mi devi dire Se Aspetta Lo scendi Senza morire Dove? Eh giù al centro Al punto bianco Al punto bianco Perciò c'ero tre mesi Parca miseria Perché qui adesso Lollo te Mi dovrei dire Se Ho passato Oppure no Il provino Secondo te Allora Allora Avrei vinto Io Però Però Devo ammettere che tu sei molto Allora Sei bravo Sei bravo Quasi quanto Ma No Scherzo Siamo bravi più o meno uguali Anche se forse io sono Non vorrei vantare Io forse io sono No anche secondo me Non lo sei un po' Più bravo Un pelino Poco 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 Però tu sei Devo mettere Sei molto bravo Quindi io Personalmente Adesso faccio un balletto Ti Ammetto Se tu non mi spari In questo momento Se mi spari Sei morto Perché io sono Non mi spari Io ti Ammetto Al Al Tim Va bene Andiamo a leggere Che hai superato Bene il provino Sei stato veramente bravo Oh sei serio Lollo I am into the team Aspetta aspetta Fammi vedere Ok Allora ragazzi Il no scoop Ti ha fatto cambiare l'idea Io spero che questo video Vi sia piaciuto Se non si lasciate like E noi ci vediamo Al prossimo video Purtroppo non ti posso sparare Adesso Perché se no Mi togli subito Un momento Ciao